Victor Hugo, le derviche. Un jour, Ali passait. Les têtes les plus hautes se courbaient au niveau des pieds de ces arnautes. Tout le peuple disait Allah. Un derviche soudain, cassé par l'âge aride, fendit la foule, prit son cheval par la bride, et voici comme il lui parla. Ali Tepellini, lumière des lumières, qui sièges au divan sur les marches premières, dont le grand nom toujours grandit, écoute-moi, vizir de ces guerriers sans nombre, ombre du Padishah, qui de Dieu même est l'ombre. Tu n'es qu'un chien et qu'un maudit. Un flambeau du sépulcre, à ton insu, t'éclaire. Comme un vase trop plein, tu répands ta colère sur tout un peuple frémissant. Tu brilles sur leur front comme une faux dans l'herbe, et tu fais un ciment à ton palais superbe de leurs os broyés dans leur sang. Mais ton jour vient, il faut, dans Janina qui tombe, que sous tes pas enfin croule et s'ouvre la tombe. Dieu te garde un carcan de fer sous l'arbre du Sekdjin, chargé d'âmes impies, qui sur ses rameaux noirs frissonnent accroupis dans la nuit du septième enfer. Ton âme fuira nue. Au livre de tes crimes, un démon te lira les noms de tes victimes. Tu les verras autour de toi, ces spectres, teints du sang qui n'est plus dans leurs veines, se presser plus nombreux que les paroles vaines que balbutiera ton effroi. Ceci t'arrivera, sans que ta forteresse ou ta flotte te puisse aider dans ta détresse de sa rame ou de son canon. Quand même Ali Pacha, comme le juif immonde, pour tromper l'ange noir qui l'attend hors du monde, en mourant changerait de nom. Ali, sous sa pelisse, avait un cimeterre, un tromblon tout chargé s'ouvrant comme un cratère, 3 longs pistolets, un poignard. Il écouta le prêtre et lui laissa tout dire, pencha son front rêveur, puis avec un sourire, donna sa pelisse au vieillard.